Tallinnas on avanud uksed uus koht Rakett 69 teadusstuudiod ja kui uus koht on avatud, siis loomulikult meie tahame alati tulla ja vaadata, mis siin teha saab. Siin on erinevad stuudiod, kus meid täna ootavad erinevad põnevad ülesanded ja meil kolmel siis ühes koos ja mõnes stuudios ka eraldi on vaja hakata neid ülesandeid lahendama. Poisid, mis te nüüd? Kas ma saan kuskilt mingit teised tiimikaaslased endale valida? Meil on täna ka juhendaja Taavi. Tšau! Tervist, tervist, tervist! Taavi annab siis kätte ülesanded ja ma loodan, et aitab ka nende ülesannete juures, kui väga vaja. Teie esimene ülesanne on väga lihtne. See paber tuleb saada läbi selle rõnga, mis on seal üleval laeval. Kolm ja he! Tubli! Tehtud! Esimene katse tehtud, väga hea! Me tõstame nööri nüüd meetri järgu kõrgemale. Ronni peale, Piret! Proovime füüsikaga. Teil on abivahendid siin. Lisaks nuppudele muidugi. Mina vajutsin. Siit saab kütust. Kütust? See on õhk. Ehitame siis mingi mõnuselt pika toru. Ma paneme lennuki siia sisse. Ma vist jälle viskan. Minu loogika oleks see, et me tulistame siit selle õhuga kuidagi. See loogika on väga õige. Siis me paneme selle siia toru otsa, Piret. Jah. Ja lööme siit laksuga. Äkki peaks selle mingisugust konksu sinna veel panema otsa. Mis kuulete konksu? Ühesõnaga armsad televaatajad. Neil läheb jälle liiga kaua aega. Ai, oota! Oi, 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 oi! Oota! Jalaga. Okei, jalaga on vaja. Siis ikkagi niimoodi kuidagi, jah? Piret, vaata nüüd olukorda. Siia paneme otsa pudeli ja paneme siit laks. Siis sellega saab ju sihtida. Mina teeks niimoodi, vaata. Tavai, teeme ära. Eraldi. Nii, vaadake nüüd. Elon Musk kasutab peaaegu samasugust loogikat oma raket. Ära rapsi, Piret, ära rapsi, ära rapsi. Nii. Tea, mis on füüsika puhul hea peal? Noh. Ega füüsikutel ka alati kõik välja ei tule. Seal on üks füüsik praegu proovipõin ja ei tule. Võta siis vähemaks. Ava! Läks vä? Ei läinud, ei läinud. Tore, et sa siin vehkled, aga meil on Piretiga rakett põhimõtteliselt valmis. Kaks, üks. Ava! Lendab nagu noor jumal. Natuke sihtimist veel, Pireti, ongi valmis. Jah. Ai, peaaegu! Jõud ei liiga palju üle isegi. Jüri, tule eest! Tulistan! Siin võistlis olete iga üks enda eest. Siin on kolme ülikooli pildid, mis on vaja saada kokku. Lasteaia taseme pusle. Aeg läks nüüd. Stop! Kui oled lõpetanud, siis võitja peab võtama kollast kell. Kas mingi pilt on ka, mille järgi seda teha? Ei, Piret. Sul on vaja alati savatud lapse. Ja ma tahaks ikkagi kaane pealt pilti vaadata, mille pealt ma teen. Tähelepanu! Valmis olla! Läks! Nii, siin on autopilt. Siin on mitu pilti, jah? Pekki. See nüüd on mingisugune vale. Ei, see on õige. Siia. Ei sobi. See on mingi segane värk siin. Need ei ole ju samad kõik siin. Ma panin valet pilti kokku. Bussi tee, bussi tee, bussi tee. Ei, mis asja? Kurrat. Ja nii, nüüd olemas. Nii, kas on õige? Oota, nii. Kas on õige või? Ülemised on valesti. Kuradi asi siin on. Tõrk võidab kollast nuppu on vajutada. Vale või? Oh, ongi metsa. Kollast nuppu on. Ole vaid, ei ole Piret. Mulle selles mõttes on enam vähem. Selles mõttes loogika on olemas. See pilt, mis siin pidi olema tegelikult see pilt. Vaata, kui tore! Aga ma ei jätnud järgi. Midagi on juhtunud, mida pole juhtunud umbes 15 aastat meie saates. Piret võitis üle au selle. Aga noormeed võib küsida, et miks te ähite? Mul oli see, sa tead, kui raske on visata seda raketti läbi selle rõnga. See on nüüd see stuudio, kus meil on mõningad päris raketti ülesanded. Kõik need neli elementi on vaja panna siia selle kaalu külge, nii et see kaal jääb tasakaalu. Jüri, see on sinu ülesanne. Ma paneks teisele poole. Oota. Ja üksteis otsa need. Pane need ka siia. Pane üksteis otsa need. Pane need ka siia. Ei, see on juba liiga. Ei, ei. Oota, pane üks veel siia otsa. No aga milleks kasutada rohkem asju? See ei ole tasakaalus, on. See ei ole tasakaalus. See ei ole tasakaalus, jah. Miks see tasakaalus ei ole? See on ju sinna poole. Nüüd on ju. Ei ole. Ära pane keske. Ei, ma panen Jüri. Oota, Robi, teeme tiimitööd jälle. Ta see ei ole väga intelligente lahendus muidugi. Tead, sellist inimest, kui ma tööd. Rakett 69 saates see Piret Laos. Robert Rool. Jah. Tiim!
ja Taavi võtab väga ikkagi. Nii, teie ülesanne on saada tööle vooluring nii, et mõlemad pirnid põlevad. Aeg läks käima. Nüüd! See on nüüd midagi, mida peaks vist kõik teadma. Mul pole õrna aimugi, mida ma tegema pean. Kui ma valesti teen, saan särtsu. Ei saa. Ja ma lihtsalt ühendan kõik juhtved ära. Kuremas, üks põleb. Kui te nüüd arvate, et Taavi näitab mulle ette, siis ei. Ta lihtsalt... Vana hea, mis seal toimub praegu? Nii, mul üks põleb, sellest ei piisa. Ei piisa. Ütleme niimoodi, et mina seda ei teinud. Nii olemas, aitäh. Tubli, Jüri. Ema, isa, ma tegin seda. Ja mul oli see, et osad on näpitsatega. Ma hakkasin näpitsat pistma kohe siia sisse. Need, kes kaotavad, neil on alati hästi palju öelda. Ja need, kes võitsid, need räägivad suhteliselt vähe. Ja kui Jüri Põtsaga võidab, siis ta jätab kõigile, annab teada, jookseb, laksutab värki. Sai taaskord teise klassi ülesõde hakkama. Sa oled võimas! Aga see... Üks mees pani pirni põlema. Jüri, küll sina oled meil tark. Tegelikult Piret paneb minu oma kaalest põlema, mina ka ei saa takkama. Piret pani põlema, Jüri pani põlema. Ma lihtsalt olen kõva jutumees. Piret! Aitäh! Palun! Ja kusjuures meile meeldibki tiimis asju teha ja me ei taha seda au endale võtta. Taavi on auga meie tiimi liige. Algses juhendis ei olnud kirjas, et kohtuniki või aidata. No võt. Just. Võt. Mul ei ole kohtunike vaja. Rakett 69 teadustuudiot ootavad kõiki huvilisi, mitte ainult meie vanuseid. Kes on ammu unustanud, mida teha. Siin on stuudioid mitu ja tegevust toigu palju, nii et tulge vaadake üle. Aga lõbusane, mis sa selle sahega teed? Ma annan kingituse võitjale. Sa oled auga ära teeninud. Kuldse sahe. Ma lihtsalt ütlen, et Robi, sa ei saa seda auhinda mulle anda, sest see ei kuulu sulle.